Bakwethu, siyadibana njalo namhlanje kusifundo sethu samaviki ngamaviki. Ngithemba ngilithola liphilile ngemakhaya. Sidlome impelaviki endanyana siphakathi kwekhefu elokuthakazelela ukufa kweNkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu. Ngilethemba lokuthi lisakhumbula isifundo esagcina ngaso kuviki eliphelileyo. Sizathathela khona phana lamhlanje. Ngicela ukubana ngixolise kulabo ababhalayo impendulo zembuzo. Zafika impendulo zenu, siyalibonga kakhulu, kodwa ke lizaxola kuleli viki asizukumemezela, sizamemezela kusifundo esilandelayo. Ngihamba labafundisi bami ababili, umfundisi uMpofu uCK lomfundisi uMpofu uOP. Bafundisi, bingelani abalaleli. Salibonani balaleli, siyalamukela esifundweni sethu sakuyona le iviki. Okhulumayo umfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyalwamukela kuhlelo lwethu Buza iBhayibhili Likuphendule. Siza kufunda ndawonye liviki, siyabonga. Siyabonga bafundisi. Kuviki ephelileyo sigcine uJesu esendaweni engcwele ngcwele. Sathi thina wangena ngo-1844. Lizakhumbula balaleli ukuthi sachasisa, abafundisi basichasisela lapho ukuthi sifika njani kumnyaka u-1844. Sisukela khonapho ke lamhlanje. Sathini kanje bafundisi? Kwenzakalani lapho ngo-1844? Siyabonga mfundisi. Sathi thina ngo-1844 kulapho okuphelela khona isikhathi sethu eside lesiyana esisithola kuDaniel ngo-8 verse ngani ka-14 ese 2300 years. So isehlakalo esathatha indawo laphana yikuthi uJesu wasuka endaweni engcwele wangena endaweni engcwele engcwele kuthabanekeli lasezulwini. Okwenzakalayo laphana yikuthi abafundi beBhayibhili ngaleso sikhathi bona babelahlekelwe yi-event, isehlakalo, ukubana ke kwenzakalani. Base belibele ukuthi ithabanekeli elalenziwe nguMosi lalingumfanekiso wethabanekeli eliqotho elisezulwini. Bona basebecabanga ukuthi ngalolo suku, ngawona lomnyaka, uJesu kwakumele aze lapha emhlabeni, besithi isanctuary kumele lihlanjululwe ngumhlaba, ikanti uJesu wayephuma endaweni engcwele engena endaweni engcwele engcwele. Kulapho abalahleka khona isehlakalo. UJesu ke lapha mfundisi sithi na wayehlanza indawo engcwele engcwele Kunjalo. esezulwini. Yiwo umsebenzi awenzayo mfundisi. Kunjalo. Ye, kunjalo. Kunjalo, sikhumbule ukuthi indaba le esikhuluma ngayo lapha silomnakano lwano wokuthi ithebanikeli lemhlabeni lalingumfuziselo wethebanikeli elisezulwini. So kusukela ngo-1844 uJesu uhlambulula indawo engcwele engcwele kuthebanikeli lasezulwini. Iphinde mfundisi indaba yokuthi kuhlambulula izono vele kumele zisuswe. Yeah. Indaba yokususwa kwesono sake sayithinta. So injongo kaNkulunkulu ukuthi ekucineni kwakho konke isono sisuswe singasabi khona. Sisuswe khona ezulwini. Ezulwini. Kuyona leyo ndawo. Yebo. Ngoba nxa izono zethu zivunywa ziyatransferwa ngokukholwa zisiya kuthebanikeli lasezulwini. So uJesu khathesi wenza umsebenzi wokungcwelisa kumbe ukuhlambulula indlu engcwele njalo esahlulela ukuthi zisuswe izono lezi. Kuhamba njani mfundisi? Ohle usichasisele khonapho, kuyini ethatha indawo lapho? Siyabonga. Nxa singakhangela kuSambulo ngu-14 ivesi ngu-6 lo-7, kuthiwa kulevangeli laphakade elichunyayelwayo. Lichunyayelwa kuzindimi zonke, ebantwini bonke, kumhlobo yonke. Ivangeli leli lithini? Uvesi 7 uthi yena ingilosi ithi yona mesabeni uNkulunkulu, limdumise, limkhonze, ngoba isikhathi sokuthonisisa kwakhe sesifikile. Kusitshoni mfundisi khonokho? Ngoba abanye abantu bathi bona sizathonisiswa, abanye abantu bathi bona nxa usifa uyathonisiswa, abanye bathi bona uJesu esiza uzathonisisa abantu, akubuze ukuthi impofu kathi laphana wawusenzani, ubesuphendula. Usuphendula la. Akukuchasisi ukuthi kuthonisiswa okunjani lokho. Siyabonga. Singakhangela lapha ukuthonisiswa kakusozinto ezakwenzakala ngesikhathi esizayo, ngoba iBhayibhili lithi isikhathi sokuthonisiswa sesifikile, okuthiwa yi-investigative, okuthiwa yi-investigative judgment, ukwahlulelwa kokuhlolisisa kumbe kokucubungulisisa. So uJesu khathesi usemsebenzini wokwahlulela. Nxa ebuya uzonika umvuzo, ngoba kuyabe sokuvele sokucacisiwe ukuthi abasindiswayo yilaba, abazakulahlwa. Yilaba. So ithuba lokulungisisa loNkulunkulu kukhathesi, ngoba uJesu uyahlulela. Ya, ngifuna sikuchasise, mfundisi, ukwathinta lapha kanje ukwathinta ngokuthi kulezincwadi kuthe kulani. Mhlawumbe singagijima siye kuDaniel 7, ivesi ngu-9, siyefunda ivesi ngu-10, siyefunda uvesi 13 lo-14. Iyasitshela-ke iBhayibhili ukuthi ekwahluleleni la kuthiwa izingilosi zingofakazi. Kuthiwa kwabonakala izingilosi phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu, kwase kubonakala uSimakade kumbe umdala wezinsuku, uNkulunkulu Baba. So uNkulunkulu Baba laye ukhona, nguye oyenza okuthiwa yikuvula umthethwandaba, njengalokho kwenzakala kumakhoti emhlabeni, ukuthi ujaji kulesikhathi lapho avula khona ukuthi khathesi ukwahlulela sokuzaqalisa, ukuthonisiswa sokuzaqalisa. So uDaniel wabonisa uNkulunkulu esevula ikhoti yezulu, evula umthethwandaba wezulu, kwase kubonakala onjengendodana yomuntu, uJesu, ebuya ngamayezi. Wayengezi lapha emhlabeni, kodwa waye engena endaweni enjani? Engcwele engcwele. Enxa singayitshiya khonapho, mfundisi, ukuthi so lapho uthi uJesu lapha kuDaniel 7 verse bani? Verse 10 lo 13 lo 14. Kuzovulwa Ye, umthethwandaba wezulu. Ngibona ngathi singabamba ukuthi, mfundisi Mpofu, kule ncwadi engifuna ukuthi ke sizikhangele khona, kule ncwadi bani, singakachasisi ngokuthi kweni okwenzakala emthethwandaba wezulu lo. Siyabonga. Incwadi yakuqala esizayikhangela yincwadi okuthiwa ngolimi lwemzini the Book of Life, incwadi yokuphila. Yokuphila. Incwadi leke yincwadi etshengisa ukuthi uNkulunkulu abantu bakhe abenza kuhle, abamvumileyo, bamamukela, uyabazi, abe sebabhala encwadini leyo yokuphila. Siyithola ke eBhayibhelini lapha kuSambulo ngu20, ivesi ngelika 12, kukhulunywa ngencwadi yokuphila. Siyithole futhi kuSambulo ngu21, ivesi ngelika 27. Ibisisithi yona ke abazakuya ezulwini, abazasindiswa, ngabalamabizo abhaliweyo encwadini yokuphila. Kulamabizo abhaliweyo encwadini yokuphila. Kunjalo. Kanti uNkulunkulu uthena esandleni sami ubhaliwe, udingelani, bafundisi, ukuthi abhale? Indaba ngeke abize yini ngekhanda? Kumele aze abhale yini? Ye, uNkulunkulu nxa ebhala amabizo wenzela thina njengabantu. Yena uNkulunkulu uyakwazi abantu abalungileyo labangalunganga, akumehluli lokhu, ngoba ngumnini lwazi lonke. Kodwa thina njengabantu abaphile emhlabeni okwawawela esonweni, singaba lemibuzo ukuthi kathi uzibani ungene njani ezulwini, uzibani yindaba engangenanga. Ngaba le vikorona. Ye, ivikoroni le-corruption. So uNkulunkulu yenzela ukuthi kube mgceke konke, ukuthi nxa silemibuzo asitshengise ukuthi nanku la, bonani, bese sisuthiseka, okuzakwenza ukuthi singamhlamukeli futhi, isono singavuki kutsha futhi, ngoba sonke sisuthisekile. So incwadi leyana iyenzelwa thina. So lapha abantu abazasindiswa babhaliwe. Babhaliwe kuleyo ncwadi. Yiwo yini umcabango walingoma ehlatshelwa ngumfundisi, sithi subhalisileni ibizo lakho encwadini yokuphila? Yikho sibili, mfundisi. Ya, ake sibuyeleni futhi ke sichasise ngendaba. Ngifuna sibuyele kumthethwandaba, abalaleli senze bazwisise ukuthi umthethwandaba lo esikhuluma ngayo kumi njani. Siyabonga. Singafunda kuJakobe ngu2, ivesi ngu12. IBhayibheli lithi, "Philani likhulume njengalabo abazakwahlulelwa ngomlayo wenkululeko." So lapha sibonani? Sibona ukuthi nxa kusithonisiswa, kusahlulelwa, kumele kube lomthetho oba yisilinganiso sokwahlulelwa, njengalapha emakhoti omhlaba kule constitution eyiyo eyisilinganiso esokuthi abantu kumele baphile njani. So nxa ususekhoti laphana, bathi ngenxa yokuthi wephule umthetho kusection zibani bani, uzaphiwa isigwebo esingaka. So ezulwini umthetho kaNkulunkulu elitshumi. Sikhumbule futhi, balalela, ukuthi sake sathinta ukuthi endaweni engcwele ngcwele la kwakulezibhebhe zemthetho kaNkulunkulu elitshumi, yizo eziyisilinganiso ekwahlulelweni. So uNkulunkulu usilinganisa ngemthetho yakhe nxa esahlulela, yes. Aha, kukhona okunye yini, mfundisi? Ye, kukhona, mfundisi. Njengoba ke sikhuluma ngomthethwandaba, sizananzelela ukuthi kulumthethwandaba esikhuluma ngawo kulomumangaleli okuthiwa yi-accuser. Lokhu sikuthola kuSambulo ngu-12, ivesi ngelika-10, ukubana ke uSathane nguye ummangaleli wethu sonke. But ubuhle bakhona, thina silalo igqwetha elisimelayo elinguJesu, ukubana ke nxa kusahlulelwa kuqaliswa ngamabizo aba bonke abantu, yena uJesu angavela avuma ukuthi lo ngiyamazi, kuyakulungela. Enxa yemfundisi, ke sikuchasisa ukuthi. Wena kawuhambi uyekuma ungumfundisi umpofu ezulwini. Kunjalo. Uma njani? Kuyini okukhangelwayo? Isithunzi sakho kuyini okuyabe kukhangela? Siyabonga. Njengobana ke sike sakhuluma ngezincwadi leziyana, uzananzelela ukuthi khathesi sithinte eyodwa kuphela eyokuphila. Zikhona futhi ezinye, yizo incwadi lezi ezisetshenziswayo, ngoba konke izenzo zethu, konke inkulumo zethu, ukuphila kwethu lemisebenzi yethu ilotshiwe kulezi izincwadi. Yizo ezifakazayo, yizo ezizakwenza ukuthi ngakho konke okulotshwe kuzo yikho esizathonisiswa ngakho, sehlulelwe ngakho khona lokho. So ngenye indlela, mfundisi, sithe thina ukwahlulela kwenzakala khathesi. Yebo. Ibizo lami liyangena emthethwandaba. Kunjalo. Ngingekho. Ungekho. Ye, so oyakumela kuphela khonapho nguJesu, lalokho okulotshiweyo kulezi incwadi, lokho okwenzileyo ebusuku, emini kumbe isikhathi bani, yikho okukumelayo kulowo mthethwandaba. Manje umbuzo, bafundisi, abalaleli bangawuza ukuthi manje ngubani ozaphutsha kulo mthethwandaba, njengobana sonke siyizoni? Ye, ivesi ithi yona ngoba bonke bonile basilela enkazimulweni kaNkulunkulu, kodwa balungisisiwe ngesihle ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. So indaba ikuJesu, njalo abantu abazaphumelela emthethwandaba ngabavume izono zabo. UJesu akulanto anganginceda ngayo nxa ngingavumi izono zami. Kumele ngizivume izono zami, ngimamukele uJesu njengenkosi lomsindisi. Nxa sengizivumile, ziyaxolelwa ngomusa kabani? KaJesu. So ozasenza siphumelele ekwahlulelweni nguJesu. Akula muntu ongaba lelungelo ngokulunga kwakhe ukuthi aphumelele ekwahlulelweni ngaphandle kokuthi akholwe kuJesu. Ake ngithi, mfundisi, elakho ibizo selibiziwe laphana, uJesu uthini nxa uvumile? UJesu uthi yena, yebo, wonile, kodwa izono zakhe zixolelwe ngenxa yegazi lami. Ibizo leliya seliphumelele. Seliphumelele. Yes. So ngenza ukuthi abalaleli bangasabi khona, manje njengobana siyizoni, mbani ozaphumelela? Kule vesi futhi engezelela khonapho, First John ngu-1 vesi ngu-9, ithi kuye wonke ovumayo, yena ulungile, uthembekile, uza kusithethelela asihlambulule kuko kungalungile kwethu. So indaba yikuvuma. So akula muntu, balaleli, ozasindiswa ngokuthi yena uzilungele. Sizasindiswa ngokuvuma. Kunjalo. Kungikhumbuza, abafundisi, indaba engake ngayizwa ngoMartin Luther, ukuthi wabona izono zakhe zonke akazenza zibhaliwe, wezwe phela amandla, wezwe siba Esiba buthakathaka. Siba buthakathaka. Kodwa wasebona, wayephupha, wasebona ukuthi uSathane, waphupha uSathane ebhala izono zakhe zonke zibhaliwe, kodwa wabona ebambile. Wasesithi ngicela ukuthi akhiphe isandla sakhe. Uthe ekhiphe isandla sakhe, wabona kubhalwe ukuthi zonke zixolelwe. Ye, kulokunye yini, kulenye yini incwadi esingabe eyabe ikhona lapho ekwahluleleni? Ye, ikhona ba. UMalaki 3 ivesi ngu-16 iyasivezela lapha ukuthi kuthiwa abayesabayo inkosi bakhuluma omunye komunye, inkosi yabezwa, kwalotshwa incwadi yesikhumbuzo. So kule ncwadi okubizwa kuthiwa yincwadi yesikhumbuzo. Book of Remembrance. Book of Remembrance ngesilungu. Ye, incwadi ekhona laphana. Isebenzani? Incwadi leyi incwadi lapho uNkulunkulu aloba khona zonke izenzo ezinhle ezenziwa ngabantu abakhe. Nxa abantu abakhe bekhuluma amazwi amahle, beduduza abanye, nxa besipha abaswelayo, nxa behamba besiyatshumayela ivangeli, bemsebenzela, konke okuhle okwenzayo kuyalotshwa encwadini yesikhumbuzo. Kakuphonga ukuphephuka nje. Hayi. Nxa benceda abafelokazi, intandane. Intandane, konke lokhuyana kuyalotshwa phansi. Kule ncwadi elotshwayo. Yebo. Ababi-ke kwenzakalani? Bakhona yini abangabhalwanga kulezi ncwadi? Ngizoyikhuluma ngokuphila. Ikhona futhi enye incwadi elandelayo okuthiwa yincwadi yezono, the book of sin, the records of sins. Incwadi leyi siyithola eBhayibhelini kumchumayeli ngu-12 ivesi ngelika-12 kusiya ku-14. Siyithola futhi kuMathewu ngu-12 ivesi ngu-36 lo-37. Iveza ukuthi amazwi wonke ayize esiwakhulumayo alotshiwe kuleyo ncwadi. Amazwi wonke angela kuhlonipha, aletha ukudangala lokudana ebantwini kulokuthi sibaduduze, alotshiwe kuleyo ncwadi. So ngamazwi wona lawo yikho kuthiwe siza kukhululwa, kumbe ngamazwi esiwakhulumayo sizakwenziwa njani? Sizakulahlwa. Incwadi ezono leyo esikhuluma ngayo. Ngenye indlela, mfundisi, nxa kuyikuthi umuntu usevumile. Kakusadingakali ukuthi leyo ncwadi immangalele. Kunjalo. Nxa ngizwe kuhle. Yebo. Nxa esevumile. Sithini ke bafundisi ngendaba yonke yokwahlulela le esikhulume ngayo, ukuthi uJesu usendaweni engcwele engcwele kusukela ngo-1844? Kukutshoni? Izindaba bani ezinhle esingazikhuluma kungakapheli lokhu? Ngifuna siqale ngendaba ezinhle. Singaqali ngendaba ezimbi, siqale ngezimbi. Mina indaba ezinhle, mfundisi, engifuna ukuzikhuluma ngazo lapha, ngizabuyela kuSambulo ngu-10, ivesi ngelika 8 kusiya ku-11. UJohane wabona isithunywa simi siphethe incwadi, kwasokuthiwa hamba uyeyithatha. Wahamba wayeyithatha. Nxa wayeyidla leyo ncwadi, wayizwa imnandi emlonyeni njengoluju. Ngifuna ukubamba ubunandi bencwadi, ukuthi uzananzelela ukuthi endabeni yokungena kukaJesu endaweni engcwele engcwele, silendaba ezimnandi okumele sizimemezele, ukuthi sonke esivumayo, esazi ukuthi sonile, kakumelanga silahlekelwe lithemba. Kasiyeni kuJesu, ngoba ilithuba lakhe lokuthi ahlambulule izono zethu zonke, sithethelelwe, sibe khona encwadini yokuphila. So okukhulu, mfundisi, nxa ngikuzwa, ikuvuma. Ikuvuma. Nxa sizivuma kakhulu, sizitshiya, uthembekile. Uthembekile, ulungile, yeah. Mfundisi. Mhlawumbe mina engingakutsho, mfundisi, ukwahlulelwa kwezulwini kwenza kube nzima ukuthi umuntu alahle, ngaphandle nxa engulwana okhahlelayo, oyabe evele ensara esithi, "Mina vele zama ngifuni lazo." Kuyafana lokukhahlela inciji. Yes. U-First John 2 verse 1 uthi, "Ngililobela lokhu ukuze lingoni, kodwa uba sesonile, sile ummeli wethu, uJesu Kristu olungileyo." So ulo mmeli, izinto zonke zifeva wena, ngaphandle wena ungathi, "Angifuni kumelwa," ngaphandle wena ungathi, "Ezama ngifuni lazo." Kodwa nxa umvumile uJesu, umusa wakhe wenele ukuthi uhlambule izono zakho, ukunike lamandla okuzinqoba lokuzitshiya, ube ngcwele, usindiswe. Asigqibe indaba, bafundisi, asigqibe nini? Kuzaphetha ngani uJesu? Siyakwazi umpristi lwana wayengena, sibuyeleni, sithi umpristi wayengena endaweni engcwele engcwele. Kwenzakala okwenzakalayo, aphume. Kuyaphetha ngani? UJesu wangena ngo-1844, kuyaphetha ngani? Siyabonga. Singafunda kuSambulo ngu-15 verse ngu-8. IBhayibhili ithi kuthiwa kwagcwala intuthu endaweni engcwele engcwele, akuzange kube khona owenelisa ukungena. Lokho kungumfanekiso wokuvalwa komusa. Sikhona isikhathi esizafika lapho uJesu azathi, "Khathesi sengibekezele kwenela." Abavumileyo sebenjani? Sebevumile. Abalileyo sebenjani? Sebalile. Besokuvalwa, kuthiwa akusela muntu oza kuncengela abantu, umusa usuvalwa. USambulo 22 verse 11 lo 12, uJesu uthi olungileyo kahlale lungile, omubi kahlale Hlale mubi. Umusa uyabe usunjani? Usuvaliwe khonapho. Kuyabe sokungasela thuba lokuthi umuntu angathethelelwa, kuyabe sokungasela thuba lokuthi umuntu angasindiswa. Kodwa ithuba khathesi sesekhona. Asinanzeleleni lokhu futhi ngendaba yokuvalwa komusa. Umusa ungavalwa ekupheleni komsebenzi kaJesu endaweni engcwele engcwele, kumbe umusa ungavaleka ekufeni komuntu, ngoba umuntu nxa evele usufile, kawuselaso isabelo, kawusazi lutho kuloko okwenziwa ngaphansi ngeke kwelanga. Ubusavuma. Itsho so ke kuhle ukuthi umuntu esesela lithuba lokuphila avume konke, ukuze nxa ithuba lokufa limfinyelela, limfikela, abe selungisile, ngoba umusa uyavalwa ekufeni kwethu. Ngikhumbula, abafundisi, nxa sivalayo, ingoma ethi isango lisavuliwe. Ngenxa yami lisavuliwe. Lisavuliwe. Ngibona ngani abalaleli, kuhle sibashiyele ithemba ukuthi isango lisavuliwe. Kunjalo. Ofuna ukungena uyangena. Kodwa kwelinye ilanga lizavalwa. Yikuthi abantu nxa kukhulunywa ngokuthi into izavalwa, abakholwa. Kodwa sithi thina balaleli, isango leli lomusa lizavalwa kwelinye ilanga, kodwa khathesi silivuliwe. Kakula kuthi wenzeni, kakula kuthi ubungaphi, kuthiwa woza unjani. Siyabonga kakhulu, iNkosi lomusa libusise. Ngithemba ukubana liphathisekile. Unxuso eliluletha kithi sonke ukuthi bantu, isango lisavuliwe. Nxa uthanda ukuthi uthole lesi sifundo, inombolo zocingo ngezifananayo: Mfundisi uNdlovu u-078 620 4000 nxa utshaya ucingo, kumbe u-071 844 196 kuWhatsApp. INkosi ilibusise, iNkosi ligcine esandleni sayo. Siyabonga.